guys. Waduh. Allah. Sayangnya. Apa lompat? Lili. Lompat lele. Lili lompat Lili. Siapa? Abang lama. Ini guys. Waduh. Allah. Sayangnya. Apa lompat? Lili. Lompat lele. Lili lompat Lili. Lihat. Siapa itu? Kasih paham ngapa saya ini? Pan, kasno nusi pan. Apa? Nusi kasno. Nusi. Gas. Ini kan sedikit ini bos. Begini ya. Ada. Ada aja bos. Mana? Ini mana sih? 4 detik loh. Paung. Maju bang, piting mah. Jipiting. Udang. Laut pula ini. Udang nih, besar udangnya bih. Aku mau udang di bang. Udang lo. Udang. Ini kan kena muncul itu ikan ketang. Mana ini? Oh itu ya, sering gogo kita dulu. Iwak manu mah. Ikan laut nih, ikan bawah laut. Ini kan. Udang. Sampah. Itu ketang mas. Seru ini. Banyak kali sih ya. Kenapa itu? Kue bawah laut. Ini kira Dong Bin. Sorry enggak itu? nyampe mah. Enggak maksudnya pegangnya salah gitu. Enggak. Mikian. Ini saya urus nih. Mikian. Enggak enak itu. Niki. Ini enak mah. Bisa nih mah. Bisa. Mana? Ini Mikian kan agak kasar ban. Tanganku Ban. puspasir ini mah. iya. Iya bisa. Ban agak kasar ban. Yang lain lepaskan lah kalau memang enggak diambil. Ini emang kucing. Sayang lah. Kucing mana terdas. Uangnya mentar terdas kok. Terus pan wes. Mana? Kecek Bin. Bunyi pula kan. Mataku ada lampunya nggak Bin? Wih, Kalau ada lampunya berarti sinar. ntar lagi mau berubah. Berubah jadi apa? Cukup nih mah. Kita kok. Tuh, apa banyak? Jangan terus tabung. Kakangmu hargai. Apa? Nusi. Sedap. Ih, gurih. Sedap. Apa juga?
Guys, masuk ke dalam guys. Dalam rawa. Masuk guys. Nggak nampak ya, Pan? Mau nampakin gigi nggak ada. Mau ngilang lagi. Nggak ada, hilang lagi. Ngono situ apa ya? Kena nawa Lagu-lagu pertemuan gitu. Ini, Pan. Ya, Bang. Tapi bikinnya bertiga. Sedep. Kamu pernah nggak diajak ih? Gak usah konten. Sedep. Kayak mana Bang? Beri Bang. Lipat. Oh, Kemarin ya. hidup. Gulamu. Apa yang terjadi? Gulamu. Nih baru Ajaib, bibirnya bisa ke bawah. kalau ke atas bukan bibir. Ada Bang? Kawan masih di dalam rawa-rawa guys ya. Mau ikut masuk, Pan? Aku udah mandi. Sedang. Masalah aku masuk loh. Udah mandi. Sedep. Hidup. Mana nih Bang? Hidup. Macam apa itu? Macam apa itu? Macam apa? Apa itu? Patkai. Patkai bak golok. Enggak, kirain preman mana? Bawa laras panjang model. Yuk, gas. Lanjut. Patkai bak golok. Ada. Ini buahnya. Kan gue teripin. Nomor. Mana? Kecil tapi. Ini ikan yang laut di laut itu kan Mas? Banyak kecil-kecil gini Mas. Ini nggak dikasih makan, Wak? Sayang, iya. Kenapa sayang? Kasihan. Kenapa kasihan? Sebenarnya tidak memperbolehkan mengambil ikan yang masih kecil. Siapa yang larang, Ban? Udang. Memang nggak ada yang melarang. Gigi. Manusia mana tuh? Kolam. Bisa ditanya dia habis perang nih. Cuma cukup ini Maya. Sama. Nah, kalian sini aja dulu. Udang apa dari Bang? Sini bagus kamera Andre. Sama jalannya, Ban, sama dia. Siapa? Oh, Sama dia. iya. Ya, Mirip, agak mirip. ada ikatan darah. Cukup. Ini bekon kecek. Nih, guys. Ngomong. Ini ikan. Saatnya pulang karena ikan pun udah cukup. Jadi kita beteti atau Apa beteti? siang Apa siang? dibersihkan, tulang-tulangnya dibuang.